Dziwe Online TV. Takulandirani pa Dziwe Online TV. Mwaswera bwanji kwina kulikonse komwe inu muli? Takubweretserani pologalamu ya Hot Current. Takhalani pompa kuti muumve kuti kodi mmenemu. Mu programu yathu ya lero ndiyokuti zipani za DPP ndi Malawi Congress Party zatherana mawu, kulozana zala kuti kodi kaswiri pakatangale ndi ndani. Ndiye tikambirane kuti kodi mwazimva bwanji, zokhala bwanji nkhani zimenezo. Komanso loya amene akutrenda padakali panopa, amene anthu ambiri akufuna tamudziwa, kodi mwati Alex Kamangira ndi ndani? Anthu ambiri akukambirana za zimene akukamba ndithu mmodzi mwa anthu azamalamulo amene oyimira anthu pa milandu, amene timati loya. Kodi akuti chani Akamangira? Komanso tikufunika ma independent auditors pakalembera wachisankho, likhale funso limene. Kodi tikufunika ma independent auditors pakalembera wachisankho? Komanso padali nkhani yokuti kukhala ngati apule, kukhala ngati nthupi simuli bwino, iyayi apule, kukhala ngati zativuta. Kodi timakambapo nkhani nchifukwa chani anthu timakonda kukamba nkhani zabodza? Nde namva Chimwendo akuyankha funso limene lero kuti mukafuna kumva zenizeni muzionera Times Television, akuti mavuto lake anthu mumamva zinthu koma zinthu zoti zosagwirika ndi maso yayo. Nde muzimva zimenezo. Nkhani zathu, azibambo enu, ndi zimenezo. Nkhani yoyamba tiyamba ndi Alex Kamangira amene padakali panopa tsamba lawo ndi tsamba limene likulandira ma likes kwambiri. Anthu akukambirana kwambiri ndipo anthu afunsana kuti kodi mwati amene ndi ndani? Akadakhala kuti adali injiniya akulowera nkhani zimenezo, ndikukhulupirira pano pa maloya ambiri atamuuza ma legal terms, kodi iwe ndiwe ndani? Koma uyu ni mmodzi mwa iwo amene ali ndi nkhani zambirimbiri zimene akukamba. Taonapo ndithu anthu okhudzidwa akulankhulapo ena ndi ena, komanso bungwe limene limayang'anira anthu ogwira ntchito zamalamulo mdziko muno, Malawi Law Society, latulutsa chikalata zimene zakambapo pa zimene zizi, kuti kodi zikukhala bwanji, tipange bwanji, anthu apange bwanji. Tiyambe ndino Amaphang'ombe. Kodi mukuti makamaka chikuchitika nchani? Tafika bwanji pamene tafikapa? Mwina mwachidule background kwa anthu amene sakuidziwa nkhaniyi. Chimene Amalawi ayenera kudziwa nchonena kuti pakhala pali madandaulo osiyanasiyana okhuzana ndi anthu amene agwira ntchito ku khoti, maka oweruza, timati ma magistrate kapena ena majaji, majajiwo aku High Court kapena khoti lalikulu la Supreme. Anthu akhala akudandaula, koma zodandaulazi zikuoneka ngati kuti ayi, sizimamveka ayi. Ndiye bungwe la Malawi Law Society, mukumbukira pambuyopa lidakonza, lidanena kunena kuti tifuna tikhale ndi chionesero kupita pa msewu maloya, kuti mwina ganizo lathu limene takhala tikunena kuti payikidwe malamulo mpalamenti okhuzana ndi kayendesedwe ka ntchito yoyang'anira anzathu amene ali majaji kapena mamagistrate mdziko muno, kuti malamulo amenewo ayikidwe, chifukwa anzathuwa zimaoneka ngati kuti akhala kuti alephera kapena sakukwanisa zimene adalembedwera kuti azichita. Zimaoneka ngati kuti ayi ndithu, they just get scot free, palibe chimene chimachitika kwa iwo ndipo palibe amene amapangapo mphamvu ina yonse kwa iwowo. Ndiye amakhala ndithu akulimbana ndi nkhani yonena kuti ngati simukonza bilu imene akhala akuimenyera kumbuyo koseku, ife tipita pa msewu. Tinamva ndithu atakambirana, kenaka zinaoneka kuti zabwerera mbuyo, komabe manong'onong'o okhuzana ndi nkhani ya judiciary imapitirira. Koma mwina chifukwa cha mantha kunena kuti ayi, kuli zizungu zoti contempt of court, ndilibe lawyer ndi zina zoterozo, Amalawi akhala kumabweza moto kuyikapo ndemanga pa nkhani za majaji. Koma tsopano uyu lawyer Kamangira Alexius anangoyitulusa pa tsamba la mchezo la Facebook page yake, ndikuyamba ndithu, ndi amene tikumuonayo wandevu ngati zangazi, akuyamba ndithu kungoponya pamene paja nkumatchula mayina. Andifa choti ifeyo tikutchula zimene analemba, sikuti ndi mlandu ya, it's not contempt of court. Amakamba za ajaji a Ken Manda, komanso mmene mujatchulamo maloya angapo kuti majaji, jaji uyu ali ndi zovuta zakuti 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 zakuti. Ndiye poyamba zimaoneka ngati it was a one time thing, kuti amwina wangoponya, kenaka kuona kuti iye akungoponya kuyikapo maumboni ake, maganizo ake pa nkhani imene ija, mpakana tinaona kuti kumbali ya jaji anakatenga loya nawonso ndi kupempha court. Kuti iyayi, amene yutu akapitiriza zimenezo, actually kunali kalata yomuopseza, timati ngati kuti Yomuletsa. Yomuletsa. Chiletso No, choti- before actual injunction. Poyamba ananena kuti aupanga atha ampanga Atha kumusumira. Atha kumusumira 250 million kuti apereke ngati defamation. Kenaka wapeza zonena kuti iye uja nkuyankha kunena kuti ya inuyo Pita- kasumeni. Kasumeni, ndikupitiriza kumayankhula. Ndiyeso pano kupita ku khoti kuja nkukapeza injunction yomulesa kunena kuti asayankhulenso zokhuzana ndi a Judge Amanda. Nafunsa lawyer wina ndisanabwere pano, amanena kuti injunction imene ija siyolesa ifa Times kuchita comment ayi, ndiyolesa akamangira kuti asalembenso zokhuzana ndi Amanda, ngati gagging order on him and not everybody else. So panopo zikuoneka kunena kuti bungwe la Malawi Law Society imene mwayitchula, yoyimira anthu ogwira ntchito za malamulo mdziko lino, alemba kalata. Ndipo mukalata yawo imene asayinira chairman ampaka komanso achiwiri wawo Atusume Waungulu, akambamo zinthu zosiyanasiyana. Yani ngati mungatilole, nthangopita mwansangasanga. Yes, zofunikira kuti tikhale ndi good background. Zinthu zimene akambamo mkalatamo, chimodzi mwa icho ndiye kunena ndithu kunena kuti mwinatu tinakakhala kuti inuyo anzathu aku legislation, that is ku parliament, komanso inu aboma ku executive, nkhani ija timanena ya bill ija, mwina munakhala kuti zinthu zija tinazikonza ndikuzipanga prioritize, mwina apa sitinakatani, sitinakafika. In other words, akuwapempha ndithu anzathuwa aku parliament ndi aku executive, "Please, can you prioritize this?" Akambamponso zokhuzana ndi nkhaniyi kunena kuti iwowo akuti anawalembera confidentially, mwachinsinsi, anzathu a Judicial Service Commission kalata yokhuzana ndi kudandaula kwa wena amene sanawatchule, zokhuzana ndi kagwidwe ntchito ka ajaji ake omwewa abanda. Akuti analembera mu April, ndipo wamkulu wa majaji, a Chief Justice Amzikamanda, anachita respond mwezi wa May kuti kalata ili tayilandira, koma zikuoneka kuti mpaka lero sizikudziwika kuti anapangapo chiyani. Ndiye nawonso amafuna kusamba m'manja kuti ifeyo, koma pa nkhani ya jajiyo, ifenso kwathuku tayesesa, tidalembapo kalata kutengera ndi madandaulo amene timawalandira. Akambamonso mmenemo kunena kuti palibe legal framework kapena ndondomeko ya malamulo yoyendesera mmene a Judicial Service Commission ayenera kuyendesera ntchito. Zikuoneka kuti pamenepo palibe a proper framework, ndipo ayikambamonso mukalata imeneyi. Akambamponso ndithu mukalata imeneyi kuti anthu, they are entitled to holding to account anthu amene agwira ntchito ku court ngati majaji. Momwe tichitira ndi nthambi zina zonse zaboma. Akuti ndithu people are entitled. Palibe amene angamakhale kuti is not accountable to anyone. Above the law ayi. Sizingakhale, ayi. Anenanso ndithu kuti, ndipo apempha kunena kuti iwo mukuona kwawo akuti the court may consider kuti mwina mlandu uwu umene ulipo onena kuti osumirana wa 250 million, mwina anakawuyedzeka kaye kuti aone izi. Nkhani zimene Eya, zinadandaulidwa. Nkhani zimene zinadandaulidwa zija zinakaperekedwa ku Judicial Commission kuti aone kuti kodi zayenda bwanji. Then at that moment they would be in a better position to say kuti kodi zimene amanena akamangira ndizoona kapena ayi. So mwachidule ndithakungonena kuti iwowa ndithu amaonesesa kuti asatenge mbali, but at the same time sanabwere in the open kumpanga condemn lawyer. Aoneka kuti akamangirawo nkhani ya Law Society ayizungulira ndithu. Ayizungulira. Ayizungulira ndithu, mwina ndiyankhule motero. Ya, izikuoneka kuti palibe dongosolo lenileni lokuti anzathu ogwira ntchito mabwalo a milandu tingapange bwanji hold accountable, because Judicial Service Commission iyo sikumveseseka kuti ntchito zake imagwira bwanji. Nchifukwa chake mutha kuona kuti tikumazabwererano ku malamulo akulu a dziko. We going back to the Constitution of the Republic nkunena kuti yes, pamene mwina anthu tikufunsa apapa pa malamulo a dziko akulola kuti anthu ali ndi ufulu ofunsa, chifukwa choti ndekuti momwe tinkachita frame Judicial Service Commission, mphamvu imene tinkazipasamo, sitinawunikire zinthu ngati zimenezi. Anena a Law Society mkalatayi akuti chinali chiyembekezo chawo kunati constitution, malamulo a dziko titapanga, mbali imeneyi yokhuzana ndi Judicial Service Commission imayeneranso kuti payikidwe malamulo ena a ndondomeko yoti izigwira ntchito bwanji, koma akuti up to now sizimadziwika bwinobwino. Ndinene monena kuti alipo anthu ena amene sakudziwa kuti kodi Judicial Muli Service ndani, Commission ndi muli ndani. Bungwe limeneli limasogoleredwa ndi Chief Justice amene ali Mzikamanda, nde mulinso a Supreme Court Judge Akapanda ali mmenemo, nde muli Chairman of the Civil Service Commission, Mr Chibwana. Arthur Chibwana, ndiye muli Chief Resident Magistrate awanda Austin Banda, mulinso. Pempho Likongwe ndi amene ali mmenemo. Unfortunately, mukuyankhula ndi maloya ena amene tinachita consult pa nkhaniyi, amanena kuti akuti Ankhata analembapo kalata ku Chancellor College, a whole paper, a study yokhuza ndi Judicial Service Commission, mmene munali mafunso onena kuti kodi ndi ndani amadziwa zonena kuti kodi commission inakumana liti, kodi nkhani yochita recommend kuti munthu afuna akhale jaji mmayendesa protocol motani? Akuti zinthu zake zimakhala ngati zanseli, ngati zobisa. Kodi munthu akhala kuti chaka chatha mmanena kuti mwina amene amene anasumiridwa kapena anthu amene anabwera ndi milandu, Wodandaula, ma complaints, oweruza ndi ndani, milandu yawo mwathana nayo bwanji, amene achosedwa ndi ndani, kapena ngati pali ma disciplinary measures ena mwapanga zotani? Zikuoneka ngati kuti zonsezi somehow zachinsinsinsinsi. Even the Malawi Law Society, akuoneka kuti maloya kumeneko, they are not very happy ndi bungwe limeneli la Judicial Service Commission, tinene mosapyatira. Chabwino, apa nkuku zikuoneka ngati mwachinsinsinsinsi chonchi ku judiciaryku, chimodzimodzi mwina amenso timadandaulira kwa anzathu awa a Defense Force kuti akangoyamba kukamba za national security, abwana, timakhala kuti tikulephera kuti tifunsane mafunso. Kodi tizigwira bwanji ntchito yofunsana kuti kodi apa zikukhala bwanji ngati tilibe ma guiding rules, ngati tilibe malamulo amene azichita guide kuti wakuti wakuti aziyankha zakuti, aziyankha zakuti? Tiupanga bwanji apapa? Kodi akamangirawa alipo okha? Kodi ndi okhawa amene akuona zolakwika? Bwanji so far sitidaone anthu akunena, "I stand with Akamangira"? Anthu aopa chifukwa choti kumene kukukhoza kukumenyera kahamala, chifukwa bwana akamenya kahamala, my lord, pa 20 years, abwana amakhala ngati ausewera. Anthu akuopa kahamala ka my lord. Nene chonse, mwina koyamba kwenikweni, mosakhala mwathunthu kuti ndikugwirizana nkunena kuti Akamangira akuloza awa, zoonadi, kapena izi sizoona. Komano chinthu chimodzi chimene ndikuchionano nchonena kuti this country ikufunikabe anthu ena ake ngati Akamangira. Moti mpando wawo tiupeze Akamangira akuyenera azikhala muno Akamangira. Chimene ndikunenera nchonena kuti kunamba in your introduction kunena kuti ku judiciary, when it comes to judiciary, mukamba za MDF, kumakhala ngati kuti don't even dare. Untouchables. Ndipo musayerekeze. Now, over the years tayamba nomwe paka discover kuti zina zimene amanenera kuti musakambe national security kapena musakambe contempt of court, kumakhala kuti behind kwinako kuli nyasi zimene zikuchitika. Ndiye akumawa mafunso akangwana nyamata hoita inutu, komatu inutu muzisamalitsa inu. Muyenda on thin ice, ndi chizungu chimene adatiuza ati ana inu timakuonani. Ndimakuonani. You're walking on very thin ice. Akuziwa adanena zimenezi. Tikadandaule ku Judicial Service Commission. Pachati zimadandaula. Wanda, tiye tinene chilungamo. Atati today pakhale public inquiry, ndaona statement yomaliza ya Malawi Law Society, ngati muli ndi ma complaints, ma concerns ndi Bwerani kuno. Lawyer wina kapena judge wina, mutiuze. How many people would go there and complain about particular judges? Mukapeza kuti kukakhala chindandanda cha majaji ena onena kuti akuti awa kuti amapanga zinthu zawo mwamtundu wanji. Ndibwerezenso, sikuti ndi onse amene ali ma bad apples kumene kucha. Ayi ndithu, kuli Ena men of integrity. Ena ngabwinobwino. Koma chimene ndikungoyamikira pa Akamangira chonena kuti he has laid a better foundation for some candid discussions zokhuza ndi ku judiciary, issues of accountability and transparency zimene nthawi zonse zimayikidwa pansi pa carpet, tiziyamba kumazikambirana, because those guys, nanena tsiku lina kunena kuti majaji, they are not angels, they are not sacred cows. Ngati timakhala pano ife kumauza apule citizen number one, apule, izi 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 mukuyenda kwambiri, anthu akuvutika, tachepetsani. Amene uja ndiye number one amene amasankha. Even majaji. Ndiye kalephera kumuza jaji Ayi. akulakwitsa. Ayi. So ndiyambe kunena kuti ineyo posawayikira kuti akulondola kadi awadi ngamabazidi jaji ngamabazidi kapena ayi, discussion imene ayamba yokhuzana ndi ku judiciary and how they handle their business, it's worth it. Tiyathandize bwanji Akamangira amaphang'ombe? Chifukwa nthawi zambiri zimene zimachitika, munthu umakhala wekha, nkhondo yomenya wekha, bwana, ukulimbana ndi anthu koko ndiyovuta. Akamangira afunika support, chifukwa. Akuluakulu adanena kuti pati bi pali minga. Eni ngokoku Yes. ngokoku. Mutati muone zimene mmene even akulimbira mtima amene wawa kuti ndikukakusumira kuti kasumeni Prince. Ndekuti chilipo chimene akudziwa chimene titathandiza bwino ngati dziko. Akuyenera kuti amve kukuwa kwa Akamangira ndi ndani, and what should we do to make sure kuti we get to the bottom of this? Yes, nkutheka inanso kuti bwina angotchulidwa sanapange. Tizisefano titadziwa zoona zokhazokha, but as of now, how should we help this lone fighter? Ndimafuna kuyankhula mosapyatira maonena kuti ifeyo chidwi chathu is not about kuti ata Akamangira kapena kuti atchula Amanda kaya atchula loya wina ndani, koma nkhani ndionena kuti pali systematic failure, pali muli kulephera pa ndondomeko yakayendesedwe ka malamulo mdziko muno, maka kopereka chilungamo, maka uku ku judiciary, imene we can no longer ignore. Ndipo Akamangira ndi macheso amene abwera at a time, whether he's going to burn his fingers or not, koma I don't think kunena kuti moto umene wayaka apapa kuti uzimisidwa anyhow. Ayi. Ndipo tipemphe anzathu aku judiciary kuti musaone ngati Akamangirawo ali okha. Kumbuyo kwawoku kuli anthu ochuluka, ma client, maloya anzanu. Wina amandiwuza kuti even forum ine ya maloya kumaona kuti anthu aya Akuchemerera. Musiyeni, Musiyeni munthu. musiyeni munthu ayankhule, Musiyeni musiyeni munthu. munthu ayankhule. Kusonyeza kunena kuti alipo anthu ambiri. Nawo anthu akamanena kumadandaula kunoti chonde tasinthani, chonde tasinthani, mukamakhala kuti kukhala ngati niyo simukumva, Pachintambasana. anthu amazapeza njira ina, and sometimes very radical means to achieve the same. So ndimafuna ndinene kuti kuwathandiza kwake kukhala kunena kuti ifeyo teni tichose pama individuals, teni tione system, because banja atakhala kuti amene akutchulidwawo mwina amapanga ndi zomwezo, koma nkhani ndionena kuti ndokhawo. No, I think anthu zimene akudandaula nzonena kuti tiyeni tikhazikise ndondomeko yabwino yonena kuti wina aliyense amene agwira ntchito mosasatana ndi malamulo ayenera kuti azipita uku kumoto, eh? Amene akugwira ntchito bwino azikhalanso acknowledged in a fair way, koma pasakhale munthu wina wakumalamulo woti aziziona ngati kuti iyeyo ali above the law. Ndipo mantha amene Amalawi ali nawo womaona ngati kuti kukhota ayenera kumakadisha, ayenera kumakhala ndi jaji oti azimudziwa, zimene zayenera kutha. Takhala tikumatchuka kuti kumalawi kuno makhoti athu ali bwino. Inde, that's one side of it, koma to be honest, nkhondo imene ayiyamba Akamangira ndi nkhondo yonena kuti Malawi wina aliyense amene akukondera dziko lake la Malawino, I'm sure will stand behind this and say it's not about Kamangira, but it's about the issues that are being raised. Ife timati tikambe nanu mabwana kumabwaloko kuti zomaganiza kuti Amalawi ndi anthu osazindikira, Amalawi nthawi imene idapita. Akuti zili za malamulo. Amalawi amamvesesa zinthu. Ndipo olo titakhala kuti ife tachenjera mwa mtundu wanji, imene akunenera anzanga Maphang'ombe, tsiku la chi40 limafika, anthu amayankhula zinthu zimene timaganiza ngati nzobisika zimazabwera pambalambanda, anthu azakhumudwa. Ndiye Akamangirawa, mmene timaneneranso kuti ngati palibe chilichonse chobisa, ngati palibe chilichonse choopa, tiyeni tibwere poyera. Yes. Ndikugwirizana ndi zimene anena a Malawi Law Society kupempha kuti nkotheka kuti mutayimitsa kaye kesiyo, ichi chilesochi, yeah, ndiye mutayang'ana no tifufuze ma issues zijazi. amene akupanga raise wa. Kodi is it possible tipange ka investigate? Is there merit pa zimene mkulu Munthu yakunena. akunena? Chifukwa titati tatero, ndikukhulupirira kuti zambiri tizidziwa. Ndinenenso chonchi kunena kuti abwana, change ikafuna kuti ibwere pa kampani kaya kudziko, abwana, no matter what measures you put in place kuti mupange block the Uchinge. change, abwana, sizimatheka. Pamazuka Kamangira. Ndipo ndili La madando. 40 imakhala dani lakwana. Yes, TV Ndi madando. Dando langa loyamba, Amalawi Law Society analembera kalata mu April kwa Amzikamanda, a Chief Justice amene ali wapampando wa Judicial Service Commission, kuti kwabwera dandaulo lokhuzana ndi jaji uyu motere motere motere. Mpakana pano mu October, eh? Zikuoneka kuti there's been no proper response. Nkhani yake ndiyomweyo, kodi mukumayankhira mkabisira? Nanga how come even Amalawi Law Society sakuchita acknowledge ndipo sakudziwa? How come? Because if you operate like that as a judicial commission, anthu amakhala ndi maganizo awiri. One, it's either nanunso mukuziwapo kanthu. Nde mukhala ngati mukuchitira dala olo kapena mulibe capacity, you are inefficient, simple as that. Koma ngati mulibe chobisa, I would have expected kuti anthu akabwera kusadandaula zokhuzana ndi jaji mu April, inu kuchita acknowledge mu May, mpaka na uzafika October and you haven't gotten back kwa munthu amene wadandaula. Dandaulo loyamba. Dandaulo lachiwiri ni madabwa akunena kuti pamene tikumva zonena kuti akuti Amalawi Law Society akuwauza Amalawi kuti you are entitled kuti mutha kuwachita hold ma judicial officers to account, ine ndimafuna kuti nawonso Amalawi Law Commission, Amalawi Law Society awathandize Amalawi kumvesesa pamenepo. How do we do that? Educate us. Yes. Chifukwa Tizipanga bwanji? How do we hold these people accountable when they have that kahamala? Exactly. Afotokozereni. Ino Hot Current, you are in contempt of court. For example, contempt of court. Ndiye kuti tilekeze kuti kuli chigamulo ku court. Ndiye ineyo ndikupanga zosusana ndi chigamulo chimenecho, contempt of court. Olo kuli kankhani. Kapena kuli Ndiye nkhani kukachita imene comment. akuweruza. Ndiye ineyo mukupanga comment kwanga ndikuchita influence judgment, contempt of court. Koma otherwise musapeza kuti mawu amenewo amakhala misused ndipo they are used against anthu ngati a threat. Amalawi Law Society, athandizeni kuti Amalawi amvese pa nkhani imene. Mwina ndimalize motere kunena kuti izizi zomanena kuti yayi, palibe ndondomeko yake bwinobwino, ineyo I'm asking myself kunena kuti kodi a Minister of Justice, where is he in this story? Kodi mundiuza kuti not only the Minister of Justice, koma mmene monso muli Ministry of Justice, kodi ma constitutional lawyers amene tili nawo, nkhani ngati zimene zizi mukuziona bwanja? Boma mungokhala chete 14 yomwe muli mboma. Zija timanena zija, pamawa muzakhala inuyo amene muli odandaula. We cannot leave this situation to continue and carry on like this. Apa Mafuna muzipita break. Yes. Mafanire kuti tsiku lina tidabwera pano, tinkadzudzula nthambi imodzi, head wa kumeneko, my speaker. Yes, ndi ma MP awo. Tinkanena kuti kumene kuku mtsogolo wawo ndi ndani? Ndinu ya speaker, kuoneka kuti aumakopyezani ma MP. Yes, tinkanena kuti timamva kuno ife zinthu kuti you are gagged that side. Kumaopa ndithu, kumafuna kumachita kutumiza mauje ma whip. Mapetsetsa. Yes, ama MP akuopyezani. Tabwera pano kwauza Achakwera, abwana, zikunenedwa izi, if you don't act, pamakhala issues of perception, anthu amamba kupaka matope. Mwatchula apa Azikamanda ndi wamkulu wa Judicial Service Commission. Komanso Chairman. Chief mkulu Justice wa mabwalo amilandu amilandu mdziko muno. Akachiona izizi, Kamangira yakamona, asantenge kuti ndi mwana wa msulizo ovuta kulera. Ovuta kulera. Ayi. Ah, ah. Anene kuti, "Wait a minute." Akuti chani kuti Akuti chani Kamangira? What are the issues? Akamangira ndamva kuti adadwalapo mutu. Ayi. Akamangiratu sakudwala, matenda ali aliwo. Ena ena nkuganiza kwawo kwa hafu ino malimina. Osaganiza, yes. Athu amapangano plan ro ndithane naye. Tithane naye. Akamangirayo. Ati ukuonani. No. Ndipo Kamangira simuthana naye, tithana ndi nkhanizi, osati Kamangirayo. Ine ndiwapemphe a Chief Justice amenenso amapanga chair uku issue iyi mmene akunene nawo, akuti atadandaula Amalawi Law Society mbuyo, tapanga chani? Pakangooneka kuti zikukhala ngati sizikukhudzani, mukayang'ana kumbali, anthu akupakani matope, ndipo matiyani bomu wake satheka, ayi, satheka. Anthu a Mulungu, timanena apa, timauza amayi Anabelo Mzikamanda, asoli a Mtalimanja. Mtalimanja. Timanena kuti mayi, padali achifundo Kachali. Kachali apa. Anamenya ntchito yabwino ndi kuchoka, anthu tikuombera manja. Aliyense kumombera manja. Mwabwerako apa, muyena mukhalepo bwino. Chibwanapo apa, ayi. Asamamveke tinkhani tinditi chimozimozinso tiawuzenso Amzikamanda. Bwana, kukumveka tifungo kumene muli acheyaku, kumenenso muli mkulu wakewo, musakhale munthu wokuti anthu aziza kutchulani mu nkhani zosakhala bwino pamene muli nako kuthekera kodi mukhoza kuthesa zimene zizi mokhutisidwa Malawi, chifukwa palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Ayi, kulibe. Not even anu amene mapereka chilungamo kwa Amalawi. Not, Amalawi not. amakukhulupirirani kuti mmapereka chilungamo. Ntchito yanu ndiyofunika, integrity yanu isamakhale anthu akuyikayikira, not even 1%. Kuti Tithandizeni. zimatheka loya kuchita kumaita kusankha kuti kampeza Jaji wakuti past 1 mamawa. Enu. Kodi jaji akapita kwa jaji wakuti, it's obvious. Ka injunction Akhala akatenga. positive. Olo ka injunction katengedwa. Ndipo you know what has happened? Chifukwa cha mchitidwe umenewu, maloya aonena kuti mwina ndiogwira ntchito mozipereka mwachilungamo, they are frustrated in the industry, chifukwa kumaona kuti kodi phindu lake ndi chani? Ndi chani, yes. Ndiwerenge mafailo, mabuku, makesi, kupa ndikulemba uku kesi agamula kale, chifukwa chonena kuti mwina loya wambali nayo wapita kale kwa jaji, akudziwana ndi komanso mukuwaphera ufulu Amalawi amene akamapita ku khoti amakhala ndi chikhulupiriro kuti mlandu wangu chilungamo chikachitika. There will be no justice. What's the point of having the courts, ndikumanena kuti a justice in this country, ngati inuyo mukapanga deny Amalawi through corruption of the very courts that are supposed to protect Malawians? Bwana Mzikamanda, nkhani ndi yayikulu. Yeah. Tikuyang'ana mwachidwi mmene zikhalire kumene koko. Akamangira, simuli nokha yayi, tili nanu, moti mpando tikupezerani apa, tizakambe. Tungodikira ziwiri zitatu zithekaye kuti tisakhale tikupalamula mlandu pofuna kukonza zinthu, chifukwa pameneponso tizinena mumveka bwino, pamene tikufuna kukonza zinthu tisalakwisenso zinthu ayi. Tikupita ku break ya Series Enterprise. Tikachoka kumene koko, MCP ndi DPP akukangana kuti kodi kaswiri wa ziphuphu ndi katangale ndi ndani? Inuyo nde ndi majudges, osati awawa, koma inu ndi majudges ake. Khalani pompo. Tulandireni ku program yathu ya Hot Current ya lero la Mulungu pa 13 October 2024. Mbali zakuno muli ndine Ndevu Zamwayi Ng'ombe, komanso tili ndi amtsukuluzi a Jona Pankoko. Anthu a Mulungu, chipani cha DPP chinayitanisa msonkhano wa atolankhani kumene amakadandaula nkhani zina ndi zina, kuphatikizapo nkhani za mafuta, kuti peji yawo ya Facebook khangati anthu ena awalanda. Kumene kokonso anakakamba zoti anthu ena atule pasi maudindo awo chifukwa chokuti nkhani za mafuta zikuyenda mmene akuneneramo. Koma mwina nkhani imene idakula mutu kumene kuidali nkhani ya katangale, kuti katangale adakativuta, ndipo awa alipo panowa ndakatswiri ndithu akatangale. Nde iwowonso adabwera kuzayankha kuzera kwa mneneri wa boma amenenso ndi nduna yoona zofalitsa nkhani, a Moses Kunkuyu, kuyamba kwakumbusanso nawonso kuti aa, inu mukuona ngati kuti ifeyo, nanga zanu zakuti zikukhala bwanji? Kodi nkhani yakatangale, is it a popularity contest kuti kaswiri ndi ndani, Zomvetsa chisoni. kapena tonse tizibwera pamodzi nkumanena kuti kodi tingathese bwanji katangale? Amaphang'ombe, mukuona bwanji finger pointing? Mukuona bwanji game blaming or blaming game? Mukuona bwanji nkhani yakatangale in general? How can we resolve this issue? Because when all is said and done, when you differ or when you see who is the prince of thieves, who is the captain of what, at the end of the day the question is, are we still struggling with corruption? If the answer is yes, where are we getting it wrong? Who is going to end it? Achewa amanena kuti atanyani sasekana zikundu. Ndiye mukundiwuza ndithu kuti anthu asogoleri athu kukhala nkumapikisana kuti iyayi, wakuba kwambiri koma ndiwe. By saying kunena kuti wakuba kwambiri ndiwe, iweyo you are accepting kuti nawenso ndi wakuba. Na muunena zimenezo pama wireless akanema, Amalawi akuonani masanasana, and nkumatitenga ifeyo ngati ndani? Amalawi ife zisiru chani? Are you telling me kunati Amalawi panopo samadziwa kuti during DPP kunali katangale? Are you telling me kuti mpaka pano Amalawi samadziwa kuti mboma ililiranso pano kuti kuli katangale? We know that. We don't need you to lecture us kuti muzikhala ngati niyo nde madolo angelo, kuti muzitipanga lecture za corruption. Corruption ilibe ma levels. Ifeyo ndalama zimene mukutiberazo ndi zathu, nza misonkho yathu, ndi za Malawi, ndipo ife timadana nazo. If litakhala wantambala. Ife titakhala kuti ndi wantambala, kamunaba misonkho chaka chatha, kamukuba pano, ifeyo tikuona ni zochititsa manyazi. And to honestly come that from kumachokera zimenezo kwa atsogoleri amene ifeyo timawadalira, whether ku opposition kapena in government, kwa ine nkunena kuti ndi zopasa nkhawa ngati dziko, kuti are these the leaders that we want kuti azititsogolera dzikoli? Zochititsa manyazi kwambiri. Palibe mpikisano pa nkhani yakatangale. Wakuba ndi wakuba, kaya kuti wakuba wochena, kaya wina ndi wakuba wakumpingo, wakuba will remain wakuba. Ndipo ife ngati dziko tiye tikane anthu akuba. Ansukulusi, palitu mpikisano tu apa. Unayamba bwino pa press conference ya a DPP imene anatsogolera a SG awo, a Peter Mukhito, amayitchula kuti unmasking corruption ya. MCP government. Nkhani imene akula mutu kwambiri kuti ino akunkuya ayankhe were the demands by the DPP officials kunena kuti pakumveka nkhani ya mafuta, tikupempha kuti awa mwapange kaye suspend to pave way for investigations. Ndakunkuyu ponayankhe zimene ijani kuti anthu kuti akutere mukuti chani, ndimene amazanena kuti mudati akati pa press conference imeneyi muona kuti anthu amene ankatsogolera kuba ndalama za kugwiritsa ntchito TPIN ya ya Mutharika. Ali pamene paja. Kumatchulano zimene zimachitikanso nthawi ya DPP. Ineyo ndinene kuti I'm very embarrassed. I'm very embarrassed because what it means here, even akunkuyu, my brother, the response mwina ndakayang'ana kuti issue iyi akunena kuti chani. Issue akunena ndiyokhawa kapena kuti itokhale kuti it's genuine, kuti anthu akunena kuti pali issue yonena kuti boma lipanga address, okay? Koma kuti munene kuti ah, nanga inanunso popeza zikukhala ngati munena kuti it's okay popeza nanunso munkatani? Munkapanga. Munkapanga zimene zija. Pamakhala nthawi imene ena ali mboma, ena ali kunja. Mmene zinalili nthawi ya DPP, achakwera ndi timu yawo ali leader of opposition, amayithambitsa kwambiri DPP jali mboma, kukumbukira? Ankanena kuti ati prince of thieves. Kwana. Yes, amuthalika. Koma that time ndiye kuti DPP ndimene ali mboma, imene imayenda kuti dzipereka mayankho ya inali yokha DPP yo. So panopa DPP chali kuchani? Ili kunja, misonkho ili ndi MCP panopa. It's no brainer kuti nthawi ya DPP imene aneneyo kuti akutali corruption. No, stories are there, okay? Koma no kuti awawa adzileranso nanunso munkaba magayi, takusankhani inuyono kuti mukoze zimene DPP imaponya. Azibambo, Can't fix that. Muziwa chimene chimavutira nkhani izi? Yes. Mukayang'ana nthawi mukunena kuti anthu ankaba nthawi ya DPP, kuti tili ndi anthu amene amangidwa, milandu yawo ndikutha, nkunena kuti awo ankaba. Zipasala tazimva lero. Lero li pano tikamanena kuti pali anthu akutani, akuba ndalama, kuti izi timangoganizira? Do we have corruption in this country? And if we do, don't we have systems? Why not arrest these people? Why Why not not arrest arrest somebody so that tizipereka ndi chisanzo? Ndidaona Ana amangidwa. Ndaona okhululukidwa adatenga CDF ena. But we're saying kuti do you see the finger point? Yes. Anthu amene ali ndi mphamvu zoti anakatha kumanga anthu amene akuti adaba ndalama, up to now we haven't seen logical conclusion Mwina ya some of milandu ikuluikulu, yes. Wanda, mwina nkhani zomwe zikukhuzanaso ndi nkhani yapayamba ija. Akamangira, akudandaula Kamangira kuja. Ati ma adjournment, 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 mpaka na Because kumalira. Court yathu inakakhala kuti ili very affirmative kutithana kwambiri with great experience nkhani zokhuzana ndi katangale, mwina sibwezi tikuona izizi yayi. Koma through the law people have been able to go around kuthawa nkhani ndithu zakatangale. Anthu akumathawa kuzera malamulo omwewo. So we have corruption in this country and not We just have it. And not just perceived corruption. Iya, iliko. Abakuku, is it perceived corruption No, we have or there is corruption. corruption? Then how come we are not bringing the There's cases to book? There's one thing about politicians, whether we want it or not. Iwe ndiwanda iwe tinali imodzi Kuluzu. Mpaka mafusa anapena kuti so akudziwa kuti munthu anatenga kuti Manja kutchula munthu zina. kuti anatenga nyumba kuti ya polisi. You guys are in government. What are you doing about it? You understand? So chimene chimachitika ndi anthu andale, olo nthaka mucheza ndi amthaka was that Brian akati kuti kodi mukamati corruption ya DPP, where is it? Yes, anafunsadi. You understand? Yes. All he's trying to do to you is kunena kuti Palibe amene anamangidwapo. You understand? Yes. Wina ake problem anapita pano kesi yapita kumapeto, now they have been proven. So amaoneka ngati ma allegations. Koma Like they just perceive. The truth remains kuti wonders zimene tinanena kuti if we are going to have leaders that are committed to fighting corruption in this country, they will not have some silly excuses. They will not, abwana. They will come, whether MCP or DPP, magaye izizopoira tiyenuku. Koma what you are seeing now, akuba akunena kuti ali katswiri kwambiri pakubapo ndi ndani, priding in that, like serious. Amene sanagwidwe ndani? Exactly. Was ena ako kamafa ako komati awamona ngati simuzuwa chimene apanga. Do they think they are clever? Now that you've spoken about msonkhano umene tinali nawo umene timapanga cover live ife wa MCP, what is the message mmene makendwa nkhani zimene zijazi? Because panali anthu ena amene akuakhulupirira kuti nda DPP amang'ung'uza pali awo. Amakuwa ifa. Eh? Titanena kuti kuno kuoneka ngati kuti nkwa DPP, MCP yabwera, kudala anyamata ena amatakana, ndiye mukufuna DPP. Moti pana naye anthu akuti amene akutumaniwo, imvani izi, achakwera ndi amene akumangirani msewu. What is the message? Tidakali pa nkhani imene ya corruption abwana, fresh from that achunga sindafunsa kwambiri, inu ndine ndinali kumene kuti mukuzimva bwanji? Ineyo chimwe anali Chimwendo Banda tochenjera kwambiri, eh? Anapoza nkhwanda kunkuyu. If you noted, amazanena kuti fana mazafuza, kwadi DPP nkapanga zautere ngati okay amene akuti boma lomwe ndi anthu amene sankakondwera ndi nthawi imene DPP imaba mdziko muno. Anthu amenewo athomanera boma ndilitiro. Ndilomwe. Amene akudana ndi imfa ya maalbino. Yes, uthomanena kuti boma lomwe lifwa ya albino akumangidwa chani? Akuti nyumba. So pala zabwera mayinangoso izi, mayinangoso. I think so. Amene amadzoka kuti kodi mukufuna kuti itapangapanga DPP zimenezi ibwerere? DPP ibwerere. Here's the thing, abwana, kumalawi kunoko tili ndi anthu, whether you want it or not, mtsogoleri wawo watapanga zopepera za mtundu wanji, they will still back that particular Is that how we should do things? No. And achimwenda anafunsanso zimenezo. Yes. What is it about where you're coming from? Is it blind following? Abana. Kapena we should be able to engage our leaders? Ineyo nanena kuti when this country get to a level yonena kuti zopusa ndi zopusa, posatengera kuti wapanga ndi tsogolo lake utiyo, zikhala kuti zopoyira. Okay, anazalankhula chimwe point imene kunena kuti abwana, ngati Mutharika anapanga china worth it, anamatchula za Bingu. Amayambikira za Amayambikira za Bingu. Bingu. Even MCP akafuna Bingu. Then nafunsa kuti chifukwa choti mina Bingu adatisiya, mufake munena chocho. Simufuna kupereka thamu kwa apita Mutharika. Koma wande tetereni chonse, pali zina zimene President Chakwera akupanga za positive, tikamagwirizana tetivomezana chinthu kuchisekerera, tetombereni mati talimbikitsatu. Pali zopoyira, tizinenenso zopoyirazo. Iwe ngati ula MCP, zopoyirazo kalapanga ndachakwera, tizivomereze zinthu zopoyira, we can do better. Wa DPP osema kuti bwana atati ngati panali zina zopoyira, tinene kuti apapa you guys goofed. So nkhani ya corruption, abwana, ikufunika anthu amene adakhale very sincere. Zikutivuta apa, yes, tinakatha kuchita bwino. Kusamangidwa kwa munthu pa nkhani ya katangale does not mean katangale kulibe. Kulephera kwa khoti kupanga kugamula kuti munthu wina akakhale mndende sikutanthauza kuti katangale kulibe. Kulephera kwa bungwe la Anti-Corruption Bureau kupeza anthu nkuwamanga kufikira mpaka nokalowa mndende sikutanthauza kuti anthu sakuba. Anthu akuba. Koma ndimafuna ndinene mawu awa kunena kuti limakwana la 40, anthu atopa ndipo anthu akudandaulani. Ine ndikuona ngati kuti inuyo kugulanulo pati mukumapanga mpikisano wanzeru anena kuti izizi ndikuona kumene kupita dzikolo ndingosiya. Izafika nthawi imene people will take matters into their own hands. Anthu azanena kuti we are tired, inu awa ndi awa akuba, tatenga tokha kupita nawo ku khoti, chifukwa tikukhala ngati kuti timapanga massage, timakhala ngati tikuseweresa, komatu anthu akumva kuwawa. Now akusogolowa samamva kuwawa foti iwowo akudya monona, komanso they are beneficiaries of these corrupt systems, koma munthu wakumudzi akumva kuwawa chifukwa chakatangale amene akuchitika mdziko muno. Yes, mwamsanga msanga. Disclaimer. Statement yangayi ndikupereka disclaimer, it's not inciting violence in any way, because pa program ndifuna nenetu. Yeah, ndi simunayambe bwino. Ah, ndifuna Mundiuze kaiti tikapita ku break. Ah, ayi. Aipake vet, ipake vet. Nanga mwanga mwayamba mopyeza. Ndikupereka disclaimer. Aya, akudziwa malamulo iwo. Ndikupereka disclaimer. Ah, am I need you? Yeah, mafuna ndipite ku break kuti Kodi mkwiyo watu mathawi yakwiyo? No break. Panofana kunena kuti I was just building on zimene wayana manena kunena kuti sometimes anthu amatopa zimene zikuchitika m'mayiko ena surrounding kufupi ndi ifeyo. Tizitha kumaona kubalika maleso kuti mukuti ku Zambia kuzikutani, muti ku Kenyako Ruto anthu akupita musi ati chifukwa chani, anthu atopa nchani? So there comes a time imene anthu amatha kungotopa kuti akuluakulu, tatopa nazo. Zimene zimapaka mafuna video break. Ndipo tisimikize kuti sakutanthauza, No. sakutanthauza kuti iyayi, tiye tipite violence, koma it's a warning shot kwa People atsogoleri get tired, kuti abwana. chonde, No, pamene you can't anthu ena- take people for granted. Exactly. Pamene anthu ena akupanga zinthu zawo, anzeru amaphunzirapo. I think tipange avoid izi ndi izi chifukwa chokuti anthu amatha Akuti kutopa. nzako akagwa, iwe podutsa umalambalala mbali. Exactly. Chabwino, tipitirire ndi nkhani zathu mosunga nthawi. Nkhani ina imene tifuna tikambirane pano ndiyo kuti kumsonkhano wa NECOF umene udali ku Lilongwe, imene kumakhala ma stakeholders amene amakhala kukambirana za nkhani zachisankho, nkhani imene idakula mutu ndi nkhani ya kalembera, kalembera wa chanzika chimene chikhale chokhacho chimene chimulole munthu kuti akavote. Now pakumakhala a National Registration Bureau amene akuzimenya pa mtima ndithu kuti iwowo akugwira bwino ntchito, koma zipani makamaka zotsutsa sizikukhutira ndi mmene akugwirira ntchito amene wawa, ndipo akuona ngati ndi njira imodzi imeneyi yofuna kuti mwina pena pake pakhale zachinyengo. Ndiye kwabwera pempho kuti bwanji tipeze auditor achite audit konadi kuti zimene nkhawa zimene ali nazo awa osusawa si mantha chabe zenizeni, so that amene angathandize athandizepo nkuona kuti kodi anthu atsutsana pati, pamene pakhota mchira nyani ndi pati, chifukwa zikamayamba chonchi kuti anthu amba manong'onong'o koyambira konkukuku, manong'onong'o amene atha kupita mpaka na mu 2025. Tithane nazo mmene timanenera muja kuti achifundo Kachale adayang'anira chisankho chokuti chidalibe manong'onong'o koyambirira mpaka naku. That's why mutha kuona kuti palibe munthu amaliralira za chisankho chimene chija, kumangokhala kunena kuti ayi, Chisankho court. Khoti idandilanda boma, koma the actual processing iyo palibe anthu anayipanga futi. Nzotheka kupanga kuyendesa chisankho choti anthu nkukhutisidwa ngakhale zosatira palibe amavomereza. Amaphang'ombe pakufunika, pafunika ma auditors. Takhala tikunena ndipo ndinene motsimikiza lero kunena kuti anzathu a Malawi Electoral Commission, bungwe loyendetsa chisankho, timafuna tinene kuti chisankho is an emotive process. Kwambiri. Anthu amatha kupenga, anthu amatha kuzipha nkhani ya zisankho. Ndaonapo. So tisamaitenge ngati zinthu za mkalasi ayi. These are practical emotive issues. Ndimafuna ndinene maonera kuti pamene anthu akudandaula, although atamaoneka ngati kuti a mwina wawa iyi andizifukwa zawo, koma iniyo ngati kholo loyendesa chisankho ndi bwino kuti anthuwa muzikhala nawo pansi mmene munachitira ngati kulilongwe ndikumvesera madandaulo awo. Do not dismiss them, chifukwa tikamanena nkhani yokhuzana ndi rigging, rigging si nkhani yowerengera mavoti. Rigging imakhala process kuyambirira komwe ku registration ukafika kumapeto nkhani yakuwerenga ndi kulengeza. So ndimangofuna kunena kuti ngati pangakhale mpata ochita address ma issues amene ma stakeholders akudandaula, do so, chifukwa muvi woyang'anira umalowa umalowa m'maso. Ndiye itamuoneka ngati yeah, it's a discussion issue imene tokhala kunena kuti izakula siku lina inunso nkumazanena kuti yeah, I wish tinakayipanga handle nthawi ija. Nimaona ngati kuti palinso chiganizo chimene mwayenera kupanga ngati bungwe. I'm sure mwina pali mantha omanena kuti ah, koma kumbuyo kumwina kunalibe independent auditor. Do we want to be the first ones? And akapezana ngazolakwika, what would it mean to us? Do not be afraid to set the pace. Nthawi zina mmatha kupanga ziganizo chifukwa kuti nyengo zasintha. So musangotengera copy and paste kuti yakachale inatere. Nyengo kumakhala dynamics, nyengo zasintha, muthanso kupanga ziganizo kuonesesa kuti chisankhocho chiyende bwino. So mafuna kupempha ndi pamenepo. Komanso ino opposition, mukamayankhula muzikhalanso ndi maumboni anu. Tinali program ina imene tinayitana onse, ena mapezeka zonena kuti mwina akususana pa nkhani ya evidence. Muzikhala ndi umboni ogwirika kwakuti kuli zakuti, kuli zakuti, kuli zakuti. Even ife aku media tizathandizira pamenepo kuti Amalawi adziwe komanso bungwe limene lidziwe choonadi. Do we need auditors, Amsukuluzi? I think we do. Pamene ndikunenera mponena kuti chitsanzo chakunja koma chogwirizana, timakhala tikumanena panota abwana a president, a commission of inquiry ya ndege. Plane crash, ngati ena ndi mitima yawo iti ipwe kukhutira chifukwa cha zimene chifukwa chakuti mwakukhazikitsa commission of inquiry. Apasi- Why not? Apaseni independent auditors pata kuti ndiotani anthuwa safuna angokhala independent, adziona kuti zikuyenda bwinobwino kapena ayi. Ngati zimenezi zili ziwapangitsa ako opposition kukhulupirira kuti process ili bwinobwino, why not? Chabwino. Ndimafuna mbalize chonse. Antalimanja awawa awa. Mayi odekhatu so far. Komano Kuyankhira chisankho na one week. Ndingwakumbutsa kuti chisankho chimathakuliza, titopita kwinawo. Tiye mpeza pita topikina. Kodi ni mumachenjera kwa It's a very emotive it's a Mukamba za bendera. Malemu. Mukamba za bendera malemu. Koma ndemwe apano ndikamaunka. Iya, mukuti chisankho chimaliza. Awanena kuti- Okay, mukutanthauza chani kuti chisankho chimaliza? Anthu amathakulirira voti yawo. Mazininga kuchoka munkhani ya maodidasi azisankho tikufulatirowe kunkhani ya ma push-ups. Kutamveka kuti mtsogoleri wa chipani cha MCP, amenenso ndi mtsogoleri wa dziko lino, ukhala ngati akuti ali ndi stroke, komanso pena nkumanati akhala ngati zativuta kumene. Wavaya. Wapita. Iye adaona ngati kuti asalankhule, komango aonesa anthu kuti ndili bwino, ndi adathamanga ndithu. Damona mu mzinda wa Blantyre akuchita majowajowa nkuchita ma push-ups, koma anthu sadakhutirebe, akuti yaya mubaya ma jakisoni okuti asamamve kuwawa. Kodi ilipo jakisoni yolesa stroke? Koma on a serious note, we are building on nkhani ya nesi kugwada kumchinji. Anthu ndikutanthauzira kodi, sorry, kuchewa, I meant to say Nchewa. I beg your pardon, Nchewa. Kodi tikuma anthu ataona a president wakupanga zimenezozo ndi anthu anayamba kufunsana, kodi nde inayamba bwanji? Nde ndimafunsa aujeni, andani awo, a Richard Chimwendo Banda. Ndi Richard ya Chimwendo Banda ananena kuti vuto loonera, anatchula of course munthu amene akumamuonera anthu, sitimutchula pano abwana, he doesn't deserve our mention because tisakweze. We cannot glorify, We cannot glorify idiots. But he told them kuti, "Can you be watching Times?" Okay, in reference to say kuti credible media houses ndi amene azitiuza nkhani. But when all is said and done, kodi nkhani ngati zimene zizi zikumatipindulira chani? Kapena inu zijammanena zija kuti Amalawi timakonda nkhani zopepera, trivia. Why are we doing this, Achunga? Choyamba ndiyamikire kuti anduna anatichita acknowledge, komanso kunena kuti tili mnyengo ya social media imene aliyense akakondwa kapena kungotengera nkhani kapena kusakondwa kwako, aliyense amangolemba chimene wafuna. Tiyeni Amalawi, tisanafalitse nkhani maka yokhuzana ndi anthu ena, tiyeni kodi nkhani is it verifiable? Kodi nkhani yoona kapena ayi? Ndinene motere: nkhani itatuluka, ine ndali munthu mmodzi amene ndayimbidwa mafoni, ma WhatsApp messages. Nangasi anthu kuno amangoti doti kudziwa zonse zochitika Malawi muno. Ya, kodi nkhani iyi kuti bwanji? Mwati a president amwalira, ena ngakubisiranji, zotero zoterozo. Ife naye tadziwa zonena kuti sizoona. Ena timawayankha, ena sitimayankha. Koma ndikuona ngati kuti nkhani njamkwiyo, nkhani njamkwiyo kunena kuti Amalawi alipo ena amene they don't like Achakwera, simple and plain forward. Koma hatred yawoyo si yandale yokha, yachita somano filter kuyamba kudana ndi ma policies a munthu ndi kumuda sono munthuyo as a person. Ichi nchidani cha personal sopano. Ndipo ngati a country, iziizi tisazichita glorify, chifukwa siku lina azakhala mtsogoleri wa chipani china, ndiye tizabwera pano kugamba zaboza za munthu wina, ndi anthu azanena kuti, "Koma how can you go ahead ndikumakamba nkhani zopanda umboni?" Amalawi, tiye tisusane ndi Achakwera on principle. Whether if you don't like him, you are entitled. Ngati mmawakonda, you are entitled. A APM kammawakonda, you are entitled. Simmawakonda, muliso entitled. Koma kuti mudzuke daily kumangomunyoza Mutharika, daily kungomunyoza Joyce Banda, daily kungomunyoza Chakwera, especially ndi information imene is not verified, ndikuona ngati pena pake umunthu watichokera as a people. Ndipo kaya mutinena, kaya mutani, no, it's our responsibility as a responsible media house. Tikunena kuti chonde Amalawi, tiye tizitha kupanga separate kuti uyuyuyu ndikape pandale mbali imodzi, koma ndi munthu. And ngati pali nkhani yonena kuti yopanda umboni, sindikamba nkhani imeneyo. Mkwiyo wa Amalawi, it must be tamed. Amsukuluzi. Ine ngati tinalitsekere pomwepa, koma ndikunena kuti there was a time tinali ndi mtsogoleri mmodzi, anali Mai Joyce Banda, ndiye kunali Amutharika, pano tili ndi Achakwera. Anthu amene aja samangodzuka kuti ndikukakhala pamene paja. Timakhala kuti legally, constitutionally tawasankha. Abwana, utakhala kuti munthu adana naye cha mtundu wanji, you don't wish them dead. Amene adayimba nyimbo yonena kuti, "Ambuye mwapatse moyo adani wanga," amanena kuti ngabe amandida chabwino, adzandione patsogolo panga kuti and I wouldn't want my enemies to die, adzandione malanga likhala mtundu wanji. Komano I know kunena kuti ndimaona ma clip ena kanthu apanga celebrate Anapanga comment iso even achimwendo kuti Amadziwa kuluzu. That's why Kuluzu unachitikira kuluzu. Unapita pamene kuti koma kuti titha kudana ndi achakwera, trust you me, even ma competitor achakwerawo amuthalika kamene alili pakuti he wouldn't want achakwera dead. Ineyo that's my thinking. Komano kuti kufika hate lero kuti chimene amene atangofa, ah no, my guy, no. This time around we have got one president and ine achakwera, and if ineyo mene ndikuganizira, sindingafune kuti tingoluza mtsogoleri because of false news pa social media. Ah no, guys. Ndipo ngati simukuwafuna achakwera, muli ndi mwayi. 2025. 2025. Akubwera. Achoseni. Agweseni. Ndinene mawawa kunena kuti akandika chisimu konena kuti kamba kukhazikika, because kumbuyoku tinali ndi akamuzu. Akamuzu atadwala, analipo ena amaoneka kuti akusangalala, akutani. Alipo ena mwa amene ankasangalala lerolo anajoinanso MCP ndikumamba kamuzu anali ngwasi, kamuzu anali. Nthawi zina muzichenjera ndi zoyankhula kundale. Tinali ndi President Bingu Mutharika amene anamwalira in office, and ine ndimakumbukira there were other people amene anachita kupanga chant, anthu ena amachita kuvina. Omwewo later on ena ndakumana nawo and I know for sure kuti sindingatchule mayina, kumanena pamene Bingu, we lost a statesmanship, a statesman. Alipo anthu oterowo. Ndifuna ndinene kuti nkhani yonena kuti wishing other people dead siyabwino. Tili ndi mwayi mu democracy yonchosa munthu ngati simukumfuna. Kalembeseni ndipo mukavote ndikuwachosa achakwera. Koma otherwise izi zomanena kuti ayi, uyu afe, uyu amwende, mwamba ufiti. Makampatsano president busy azipange proof ndi ma push ups kumpatsa president busy nopipira. Ngati muli ndi abale anu ku Joni anakutumizirani foni ya WhatsApp, ndikukhulupirira kuti titha kumakambirana nkhani za nzeru. Tiyeni Amalawi tikhale umakambirana nkhani za Tigwiritse nzeru. cho data mwa nzeru. Data ija tizigwisa ntchito mwa nzeru. Pali zinthu zina zache chonde samakhale anthu amodzi okuti we should be associated ndi nkhani zopusa. Kuwathandizira amene amatipatsa data banda Amene ya pandalewo, foniwo, yeah. kuwathandiza kuti apange build momentum yawo pandale Momanga timange, tizimanga dzikoli. Osati propaganda. Ife tikamanena kuti timabwera pano, sitinyengerera, sitipepesa. Sitimangoyankhulatu za mazira. No. That's why mutha kuona kuti pali nkhani zambiri zimene zimachitika mdziko muno, koma timayesesa kuti zokhazo zimene tazifufuza bwino zapya zimene timazibweretsa ku Komanso pali ma social media influencers amene amaduduluka chifukwa chofuna Ma following, numbers. ma numbers. Yes, ma Ndiye likes. kumangonena, kumangoyankhula china chilichonse. Siku lina majajaja mukutikuwanenani akazamunjatani, akazamenya kahamala pa, musazaone ngati wina watuma. Izi zimakhala ndi ma consequences. Inuyo muli ndi influence, muli ndi mwayi yothandiza Amalawi kuti tiye tikhale responsible citizens in this country. Comment yomaliza, wina mpakana atamva zonena kuti achakwera chali bwinobwino, ali moyo, ka video katuluka, sana anaoneka kuti sanakhutire, akuti abola wamva kuti tifuna atamwalira. And I'm thinking to myself and I'm saying kunena kuti kodi inuyo, olo m'bale wanu, olo munthu wina atakamba zimenezo za inu, inu muganiza motani? Let's rise above politics. Pamenepo ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero ya Hot Current. Tithokoze ndithu amaphang'ombe awayana Chunga komanso amsukuluzi a Jona Pankuku. Tipepese kuti tadyako pang'ono nthawi ya news. A David Gadama avala suti ya black kuti atiwerengere nkhani. Tidayamba mochedwanso chifukwa choti tidali ku msonkhano wa chipani cha MCP amene adatiyitana kulunzu. Ife timagwira ntchito ndi zipani zonse, amalipira ndalama, palibe amabwera uzapanga zaulere. Nde ntchito yathu ngati Times, bwerani, musatiope. Pamenepo ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero. Mwakoma nonse and goodbye.